Please accept our humble obeisances. よろしくお願いします。今日は第13章の26節です。よろしくお願いします。お願いします。マルさん、今日もよろしくお願いします。Go ahead and chant the slokas. はい。それでは、シロカを読んでくださいということですので、行かせていただきます。タバさん、7時半から交代してもらっていいですか？はい、わかりました。よろしくお願いします。13章26節いきます。プラジャオーカさん。プラジオーカさん。スバトケシュ。スバトケシュ。スネハバリ。スネハバリ。アブダム。アヌアハム。サナイ。ニシマ。バブリデ。ヤタクリシュネ。チューババッ。ブラジョーカサンスバトケシュ。ブラジョーカサンスバトケシュ。ブラジョーカサンスバトケシュ。スネハバリアブダマンバハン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 。シャナイルニフシマバブリデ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 。ヤタクリシュネトゥバプールババッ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 。ブラジョーカサンスバトケシュ。ブラジョーカサンスバトケシュ。スネハバリアブダマンバハン。スネハバリアブダマンバハン。シャナイルニシマバブリデ。シャナイルニシマバブリデ。ヤタクリシュネ。The kitchen is a public place. ヤタクリシュネトバプルババ。Door, but you know they move. ブラジョーカサンスバトケシュ。ハバリアブダマンバハン。スネハバリア。And if such a sooner, tell him anything. Or he'll shout in your face. Rajoka Svatokeshu Neha Bharyadvam Ambaham Shanail Nishima Babride
Yata Krishna Tava Purvava皆さんどうぞ。石張さん。いいですか？やります。ブラジョーカシャンスバトケシュネハバリアバアバワンスネハバリアドバンアンバハンシャナイルニルシマバブリテシャナイルシンハバブリデヤタクリシネトバアルアプルババヤタクリシネトバプルババまゆこさん。ブラジョーカシャムスバトケシュスネハバリアブダマンバハンシャナイルニシマバブリデヤタクリシネトバプルババヤタクリシネトバプルババまずお願いします。We might just go word for word. Text 26, chapter 13, text 26. Swalokeshu, their own sons. 彼ら自身の息子のために、Snehavali, the creeper of affection. 愛情のつる植物。Abdam, for 1 year. 1年間。Anu aham, every day. 毎日。Shanai, gradually. 徐々に。Nishimha, 西馬。without limit. 際限なく。Vavride, で increased. 増加した。Yatta Krishna, クリシネ。 good morning. Exactly accepting Krishna as their son. まさしくクリシナを自分たち自身の息子として受け入れて。 2. 2. Indeed, 実に、apurvavat, アプルババ、 as it had been previously. 以前になかったかのように。 Translation. Although the inhabitants of Brajabhumi, the cowherd men and cowherd women, previously had more affection for Krishna than their own children, now for 1 year their affection for their own children continuously increased, for Krishna had become their sons. There was no limit to the increment of their affection for their sons, who were now Krishna. Every day they found new inspiration for loving their children as much as they loved Krishna. 翻訳です。牛飼いの男たちと牛飼いの女たちであるブラジャブーミーの住民たちは、以前は自分自身の子供たちよりクリシュナへもっと愛情を持っていたが、今やこの1年間、クリシュナが自分たちの息子になられたので、自分たちの息子への愛情が絶えず増加した。今はクリシュナであられる息子たちへの彼らの愛情の増大には際限がなかった。以前クリシュナを愛したほどに、
彼らの愛する子供たちへの新しいひらめきを毎日彼らは見つけた。27. Itam atmatmanatmanam vatsapala mishena isa palayan vatsapovasam chikride vana goshtaya. In this way, Lord Sri Krishna, having himself become the cowherd boys in groups of calves, maintained himself by himself. Thus he continued his pastimes both in Vrindavan and in the forest for 1 year. 第27節。このように、シュリー・クリシュナは、ご自身が牛飼いの少年たちと子牛の群れになり、主ご自身によって主ご自身を維持なさった。こうして主は1年間、ブリンダーバナと森で遊戯を続けられた。Purport. Everything was Krishna. The calves, the cowherd boys, and their maintainer himself were all Krishna. In other words, Krishna expanded himself in varieties of calves and cowherd boys and continued his pastimes uninterrupted for 1 year. As stated in the Bhagavad Gita, Krishna's expansion is situated in everyone's heart as the Supersoul. Similarly, instead of expanding himself as the Supersoul, he expanded himself as a portion of calves and cowherd boys for 1 continuous year. プラパダの解説です。すべてはクリシュナでした。子牛たち、牛飼いの少年たち、そして彼らを維持する主ご自身。すべてはクリシュナでした。つまり、クリシュナはご自身を様々な子牛と牛飼いの少年たちに拡張し、1年間邪魔されずに主の遊戯を続けになりました。バガバットギータで言われているように、クリシュナの拡張体はスーパーソウルとしてすべてのものの心に位置していらっしゃいます。同じように、スーパーソウルとしてご自身を拡張する代わりに、主はご自身を子牛たちと牛飼いの少年たちの一部として1年間続けて拡張なさいました。Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayambhuva. I'm starting to forget. Gati Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamini Ti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Tarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Ti Namane Madhu Jojala Premaja Shirupanuga Bhakti Da Shigora Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shrimurtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dvanta Harane Namo Gorakishore Aya Sachit Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambo De Padambu Jayate Namaha Namo Gorakishoraya Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shri Gora Karuna Shakti Rupa Nuga Varayate Gora Virbhave Bhume Swam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Jagannathaya Te Namaha Vanchakalpatarvyascha Kripa Sindhuvyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namah Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha
Panchatatmakam Krishnam Bhakta Rupa Sarupakam Bhakta Bhataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dina Bandhu, Jagatpate, Gopesha, Gopika, Kanta, Radha, Kanta, Namostute, Tapta Kanchana, Gaurange, Radhe, Vrindavaneshwari, Vishavanu, Sute Devi, Pranamami, Hari. They have it in the mind in there and it comes later. Huh? Yeah. Nobody set up the microphone. Everything's all locked up. We're never prepared. Okay, so I want to read the rest because I told these things already. And, we'll read a few more chapters, a few more verses. もうこれまでのところを話し済みですので、この先にテキストをいきます。Need you go, Ekada Charayan Vatsan Saramo Vanam Avishat Panchashasu Triyamasu Hayana Pudu Ranish Vaja. One day, 5 or 6 nights before the completion of the year, Krishna, tending the calves, entered the forest along with Balaram. 第28節です。丸1年になる前の5夜、あるいは6夜のある日、クリシュナは子牛の世話をしながらバララーマと森の中に入りになった。Up to this time, even Balaram was captivated by the bewilderment that covered Brahma. Even Balaram did not know that all the calves and cowherd boys were expansions of Krishna, or that he himself was also an expansion of Krishna. This was disclosed to Balaram just 5 or 6 days before the completion of the year. で、解説です。この時までバララーマでさえブラクマを覆い隠していた戸惑いに心を奪われていました。バララーマでさえすべての子牛と牛飼いの少年がクリシュナの拡張体であり、主ご自身もクリシュナの拡張であることをご存知ではありませんでした。このことは丸1年が経過するわずか5日、あるいは6日前にバララーマに明かされました。So it's more Yoga Maya, just like Balaram, he's the same as Krishna, so he knows everything, but then he didn't know this. In this Leela, he didn't know. あ、ごめんなさい。すみません。That's Mahamaya. ヨガマヤ、このバララーマがこうご存知でありませんでしたというのはヨガマヤの働きで、これは知らないということではなくて、遊戯でのやり取りです。Because sometimes they say Krishna didn't know, or Krishna didn't, Krishna was confused. 時にはクリシュナが混乱する場合があるわけです。But that's we shouldn't think, well, okay, Krishna doesn't know something, so there's no sense to worship him. That's how the demons will take it. でも私たちは決してクリシュナが知らないことがある。惑わされてしまう。Krishna does these things to give the atheists and demons, a reason to think that they can reject him. そう考えてはならないわけ Can't understand. The devotees understand. 献身者だけがそれを理解することができるわけです。それがヨーガマヤの働きであるということ。でもそれはそういうことをクリシュナがすることによってクリシュナが神であるということを認めたくない人をですね、その無神論的な人に、そういうクリシュナっていうのは神じゃないんだっていうのを、そこに、それを正当化できるように
そういう余地を、そういう無神論者たちに与えてあげているわけです。Tato vidurach charato gavovatsan upavrajan govardhanadri shirasi charantyo dadrisus trinam. Thereafter, while pasturing atop Govardhan Hill, the cows looked down to find some green grass and saw their calves pasturing near Vrindavan, not very far away. 第29節翻訳。その後、ゴーバルダンの丘で草を食べるのをやめている間に、緑の草を探すために目牛たちが下を見たとき、自分たちの子牛がそんなに遠くないブリンダーバナの近くで草を食べているのを見た。So now we have these drone pictures of Govardhan. で、今ではゴバルダンをドローンで、撮影できるわけです。And the top is flat. で、頂上は平らになってるんですね。So the cows, people are up there. We can see them sometimes. Cowherd boys and cows are up there. で、時にはその頂上に、牛飼いが牛を連れているのを見ることができます。Because the Brijbasis, they still climb on Govardhan. We don't. で、ブラジャバシーはそのゴバルダンの丘に、登ることができるわけです。So the cows are up on top, and Govardhan was much bigger then. But then they saw their calves. で、そのゴバルダンの丘の上で、その子牛たちを見たわけです。Text 30. Dristvata tat sneha vasho smitatma sagovrajo yatmaja mapa durgamarga dvipat kutad griva udasya pucho gad dunkritire disru paya javena. When the cows saw their own calves from the top of Govardhan Hill, they forgot themselves and their caretakers because of increased infection. And although the path was very rough, they ran toward their calves with great anxiety, each running as if with one pair of legs. Their pack bags full and flowing with milk, their heads and tails raised, and their humps moving with their necks. They ran forcibly until they reached their calves to feed them. 第30節です。ゴーバルダナの丘の頂上から目牛たちが自分の子牛たちを見たとき、非常に凸凹の道だったが、愛情が増したので、自分自身も世話人も忘れ、目牛たちは非常に心配し、各自はまるで2本足で走っているかのように子牛たちの方へ走った。乳房はお乳があふれて流れ出し、頭と尻尾を上げ、コブは首とともに動き、お乳を与えるために自分の子牛のところに到着するまで力強く走った。Generally, the calves and cows at purport are pastured separately. The elderly men take care of the cows, and the small children see to the calves. This time, however, the cows immediately forgot their position as soon as they saw their calves below Govardhan Hill, and they ran with great force, their tails erect and their front and hind legs joined until they reached their calves. 解説です。一般的に子牛と目牛は別々に放牧されています。年配の男性たちは目牛の世話をし、小さな子供たちは子牛を見ています。しかしながらこの時、目牛たちはゴーバルダナの丘の下の方に子牛たちを見るや、自分たちの立場を忘れ、尻尾を立てて前足と後ろ足で自分の子牛にたどり着くまで力強く走りました。We see that even now in Govardhan, you see quite small boys, with a few cows, or sometimes big bulls, and just leading them along. They're taking care of them. In the West, they would never let a small kid go with a cow or a bull. But in India, still they do.
because the animals are trained. で、ちょっとわかりにくい。Sorry, I don't understand. Yeah, it's okay. I know. 西洋ではあまり見かけられない光景ですけど、今でも、インドでは今でも見られます。そういった今、形容があったような牛飼いの少年たちが、なんか牛がその子牛を見たら尻尾を立てて、それですごい駆け込んでいくとか。Text 31. Samecha gavo dovatsan vatsa vachopya payayan gilancha iba changani lihancha swa desampaya. The cows had given birth to new calves, but while coming down from Govardhan, the cows, because of increased affection for their older calves, allowed the older calves to drink milk from their milk bag and then began licking the calves' bodies in anxiety, as if wanting to swallow them. 第31節です。目牛たちは新たに子牛を産んだが、ゴーバルダンの丘から降りてくる間、先に生まれた子牛への愛情が増したので、その子牛たちに乳房からお乳を飲むことを許し、それからその子牛たちを飲み込みたいと思っているかのように、心配して子牛たちの体を舐め始めた。As far as I know, animals, when they have their new baby, they're super attached and protective. で、私が知るところでは、More than humans. 動物がですね、赤ちゃんを産むと、もうすごい、ものすごく強く執着する。And they'll do anything to, take care of their baby. Even the monkeys, everyone. Monkey also, monkey not. The monkeys in Vrindavan, the baby and the mother are always together, and the mother is very protective. If the mother thinks you're going to do something to the baby, they attack. で、ブリンダーバンでも見られますけど、赤ちゃんの猿をですね、お母さんがいつも連れて、いるわけです。それで、何かちょっとでも危険があるとですね、その危険から守ってあげようとしているのが見えます。So, but after that child grows up a little bit, they don't seem to care at all. でも、赤ちゃんが成長すると、そんなに、面倒見なくなります。For humans never give up, have to go visit our grandparents. The grandparents travel all over the world to visit their great grandchildren, and they have to have pictures and movies, and they're talking on the internet every day, and they never give up. でも人間はですね、大人になってもですね、なんか里帰りしたりですね、またじいちゃんばあちゃん、またひいじいちゃんね、ひいばあちゃんとね、何世代にもわたって関わりを持ち続けるわけです。I remember seeing movies when I was in school. They were showing this animal bear. What do you call kumo? で、私が子供の頃、学校でですね、クマの生態の動画を見たことがあります。So they're also known very loving mothers. で、クマもまた母親は非常に子供を愛するわけです。And they take care of that baby, and they carry it, and they feed it, and they're teaching it how to hunt and everything. で、餌を与えて、で、どうやって、なんか獲物を取るとかね、どっか登るとか、そういうことを教えるわけです。But then, at some point, they chase the baby up a tree. で、ある地点でup to tree. They chase them up a tree. で、way high in a tree. クマの子グマが木の上に高いところに登っていくと。And the mother just runs away. でそうすると、そこから、母グマは姿を消してしまうと。
finally, he gets down and the mother's gone, and that's it. で、そうやってある程度まで子育てが終わると、もう母親はもう子供の前から姿を消すわけです。Or the birds, they have the baby in the nest, and the mother and father both, they're flying all over and bringing back food and feeding the babies. 鳥もしかりです。そのね、お母さんとお父さんがですね、巣を作ってですね、そこに、一生懸命餌を運んでくるわけです。And then at a certain point, they just kick that baby out. で、ある時点になると、その赤ちゃんを捨てるわけです。落とすわけです。And so these cows, they already had a new baby, but so normally they wouldn't care about the old one. で、牛もしかりで、新しい赤ちゃんができると、その上の子供はもう面倒見なくなる。But this time, they started treating the older one like it was a brand new one. で、That's how the でもこの場合、 baby その母牛たちは、子牛、赤ちゃんの牛よりも、そのお兄ちゃんの牛の方がもっとですね、に対してもっと強く愛情を注いでいるわけです。They didn't know here was Krishna, but they just somehow felt. 彼らはそれがクリシュナだということは知りません。Text 32. Gopas tad rodanaya sa mogya lajaru manyuna durgadva krich chato byatya govat sire dadrishu sutan. The cowherd men, having been unable to check the cows from going to their calves, felt simultaneously ashamed and angry. They traversed the rough road with great difficulty, but when they came down and saw their own sons, they were overwhelmed with great affection. 第32節。牛飼いの男たちは、出牛たちが子牛たちのところへ行くのを止められず、恥ずかしさと怒りを同時に感じた。彼らは非常に努力して凸凹の道を渡ったが、下に降りて自分の息子たちを見たとき、大きな愛情に圧倒された。Purport. Everyone was increasing in affection for Krishna. When the cowherd men coming down from the hill saw their own sons, who were no one else than Krishna, their affection increased. 解説。すべての人はクリシュナへの愛情が増加していました。丘から降りてきている牛飼いの男性たちが他ならぬクリシュナであられる自分の息子を見たとき、彼らの愛情は増しました。That ikshanot prema rasat putasaya jatan raga gataman yavor bakam uduya dorbi parirabhya murdani granair avapu paramam mudam te. At that time, all the thoughts of the cowherd men merged in the mellow of paternal love, which was aroused by the sight of their sons. Experiencing great attraction, their anger completely disappearing, they lifted their sons, embraced them in their arms, and enjoyed the highest pleasure by smelling their sons' heads. 第33節翻訳。その時、牛飼いの男たちのすべての思考は、自分たちの息子の姿を見ることによって生じた母性愛、父性愛の甘さの中に溶け込んだ。素晴らしい魅力を経験し、怒りは完全になくなり、彼らは自分の息子を持ち上げ、両腕で抱きかかえ、各自の息子の頭の匂いを嗅ぐことによって、最高の喜びを楽しんだ。After Brahma stole the original boys and calves, Krishna expanded himself to become the boys and calves again. Therefore, because the boys were actually Krishna's expansions, the cowherd men were especially attracted to them. At first, the cowherd men who were on top of the hill were angry, but because of Krishna, the boys were extremely attractive, and therefore the cowherd men immediately came down from the hill with special affection. 解説。ブランマーが本来の牛飼いの少年たちを誘拐してから、クリシュナはご自身を再び少年たちと子牛たちになるように拡張なさいました。
ですから、少年たちは実際にクリシュナの拡張体でしたので、牛飼いの男性たちは特にその息子たちに魅了されました。最初に丘の頂上にいた牛飼いの男性たちは怒りましたが、クリシュナが原因なので、少年たちは極めて魅力的で、故に牛飼いの男性たちはすぐに特別な愛情を持って丘の上から降りてきました。So this is just not like a philosophical explanation of Madhurya Rasa. で、これはマドゥーララサにおけるその単なる哲学的な解説、注釈ではありません。This is an example of it. で、その事実であります。In the Vaikuntha Aishwarya, で、バイクンタはアイシュワリアという。all in reverence, 畏敬の念で崇拝するということです。things are extremely opulent, you know, beautiful buildings, and very opulent buildings, very opulent. で非常に美しい建物、豪華な、荘厳なですね、そういう要素 worship ceremonies. で、厳かにですね、その崇拝の儀式が行われると。They don't have parental rasa. で、そこにはその親子のラサっていうのはありません。But here in Vrindavan, the parental rasa is a very, very powerful one. で、このブリンダーバンにおいては、その母性愛、不性愛のそのラサっていうのは非常に顕著であります。There's so many children and parents. たくさんの子供と両親がそこにいるわけです。And all the parents would like to have Krishna to be their child. They're thinking of Krishna in that way. Excuse me? They're thinking of, they would like, all the older women and men, they want to have Krishna as their child. で、ブリンダーバンのすべてのその女性と男性、大人たちはみんなクリシュナを自分の子供にしたいと思っていました。They want to serve Krishna in that parental way. That's not Aishwarya. で、アイシュワリア、畏敬の念でクリシュナを崇拝するのではなく、その親の愛情でクリシュナに仕えたいと、そう思っているわけです。We see that anywhere in the world. We see this parental rasa. We see people with their babies. And now, if the baby just cries a little bit, the parents they can't think of anything else. で、この世界でも Even if it's not crying. どこにでも見られる光景であります。赤ちゃんが泣いたらですね、もう他のことをすべて置いてですね、その子供を面倒見るというその親の愛情です。Right? Telling everybody, it's a sweet rasa. でそれは非常に親密なその味わいであります。So the men, they became angry when the cows ran away, but then when they saw their children, で、牛飼いの男たちは最初はその牛がもう駆け出して逃げていったので、怒ってたんですね。And even though these boys were at least like 6 years old, they started treating them like babies. でもそのもう6歳ぐらいになる子供に対してもですね、赤ちゃんのように面倒を赤ちゃんに注ぐようなその愛情で接したわけです。というのは、その相手はクリシュナだったからです。Tatak Prabha Yasogopas Tokas Lesha Sanirvrita Krich Chach Chanayar Upagatas Tad Anusmit Yudashravaha. Thereafter, the elderly cowherd men, having obtained great feeling from embracing their sons, gradually and with great difficulty and reluctance, ceased embracing them and returned to the forest. But as the men remembered their sons, tears began to roll down from their eyes. 第34節翻訳。
その後、年配の牛飼いの男たちは自分の息子を抱擁して大いに感激し、少しずつなんとか不本意ながら息子を抱擁するのをやめ、森に戻った。しかし男たちが自分の息子を思い出すにつれ、涙が彼らの目から落ち始めた。In the beginning, the cowherd men were angry that the cows were being attracted by the calves. But when the men came down from the hill, they themselves were attracted by their sons, and therefore the men embraced them. To embrace one's son and smell his head are symptoms of affection. 解説。はじめに牛飼いの男性たちは目牛が子牛に魅了されたので怒りましたが、男性たちが丘から降りてきたとき、自分たちも自分の息子に魅了されたので、息子たちを抱擁しました。自分の息子を抱擁して頭の匂いを嗅ぐことは愛情の強調です。So we covered that. Then 35. Rajasya Rama Premarder Viks Yot Kancham Anukshanam Mukta Staneshvapacheshvapi Ahetu Vid Achintayat. Because of an increase of affection, the cows had constant attachment even to those calves that were grown up and had stopped sucking milk from their mothers. When Baladev saw this, he was unable to understand the reason for it, and thus he began to consider as follows. 第35節翻訳。愛情が増加したので、成長し、母親からお乳を飲むのをやめたこの子牛たちにでさえ、目牛たちは変わらぬ執着を持った。バラデーノがこの執着を見たとき、その理由が理解できなかったが、次のように考え始められた。The cows had younger calves who had started sucking milk from their mothers, and some of the cows had newly given birth. But now, because of love, the cows enthusiastically showed their affection for the older calves, which had left off milking. These calves were grown up, but still the mothers wanted to feed them. Therefore, Balaram was a little surprised, and he wanted to inquire from Krishna about the reason for their behavior. The mothers were actually more anxious to feed the older calves, although the new calves were present, because the older calves were expansions of Krishna. These surprising events were taking place by the manipulation of Yoga Maya. 解説。目牛たちには母牛の乳を吸い始めた幼い子牛たちがいて、何頭かの目牛たちは新たに子牛を産んだばかりでしたが、今は愛ゆえに乳を飲むのをやめた年上の子牛たちに熱狂的な愛情を見せました。この子牛たちは成長していきましたが、母牛たちはお乳を飲ませたいと思いました。ですからバララームは少し驚き、母牛たちの行動の理由についてクリシュナに尋ねたかったのでした。母牛たちは実際に新たに生まれた子牛たちがいましたが、大きくなった子牛たちはクリシュナの拡張体でしたので、大きくなった子牛たちにもっとお乳を飲ませたがっていました。この驚くべき出来事は、ヨーガマーヤが操り発生しました。These surprising events were taking place by the manipulation of Yoga Maya. There are two Mayas working under the direction of Krishna. Mahamaya, the energy of the material world, and Yoga Maya, the energy of the spiritual world. These uncommon events were taking place because of the influence of Yoga Maya. From the very day on which Brahma stole the calves and boys, Yoga Maya acted in such a way that the residents of Vrindavan, including even Lord Balaram, could not understand how Yoga Maya was working and causing such uncommon things to happen. But as Yoga Maya gradually acted, Balaram in particular was able to understand what was happening. Therefore, he inquired from Krishna. この驚くべき出来事はヨーガマーヤが操り発生しました。クリシュナの命令の下で働いている2種類のマーヤ、物質世界のエネルギーであるマハーマーヤと精神世界のエネルギーであるヨーガマーヤがいます。これらの非凡な出来事はヨーガマーヤが原因で生じました。ブランマーが子牛たちと少年たちを誘拐したまさにその日から、ヨーガマーヤがどのように働き、このような非凡なことが生じさせたのかをバララームを含むブリンダーバンの住民たちには理解できませんでした。しかし、
ヨーガマーヤが徐々に活動するにつれ、特にバララームは何が起こっているのか分かったので、クリシュナにお尋ねになりました。So then Balaram is asking. バララマが尋ねている。And then again, here we see then the relationship between Krishna and Balaram. Even though Balaram is an expansion of Krishna and he's non-different than Krishna, he's a different person. で、ここでもまた、クリシュナとバララーマの関係性というものが表されています。バララーマはクリシュナの拡張体であって、そのクリシュナ自身で、あるわけですけど、同時にまた、別でもあるということです。And they're like the supreme brotherly love, friendship, because brotherly love is full of friendship. で、彼らはその兄弟愛の関係であります。And we should be learning from, about brotherly love and how to relate to other devotees, because we're all supposed to be brothers and sisters. で、この、どのように、兄弟と関わるのかというのを、こういうお話から私たちは学ぶべきであります。なぜかというと、私たちのその献身者同士もですね、また、兄弟姉妹であるからです。So Balaram, he's the first expansion of Krishna. And of course, along with Krishna, he's always there. But Krishna is the original. で、バララマはクリシュナの拡張体で、あるんですけれど、で、クリシュナとバララマはいつも一緒に、いたわけです。そして、でも、クリシュナがバララマのその源であります。But the only difference is Balaram is white and he wears blue clothes. で、クリシュナとバララマの違いは、唯一、肌の色がバララマは白くて、そして着ている服がバララマはブルー。But then Balaram is the older brother in this Leela. ブルーの服を着ているわけです。で、このリーラにおいては、バララーマはお兄さんという立場であります。So in the Vedic culture, the older brother is practically like the father. で、ベーダ文化によると、お兄さんっていうのはもう事実上父親みたいな存在です。Like Lord Rishabhdevi told his 100 sons, you serve Bharat, the first son, the oldest. で、リシャバデーバにはその100人の息子がいました。Generally, the oldest son inherits everything. で、一般的にその、長男がその遺産を全部継ぐわけです。But then in the proper, he's like the father, so he shares with them. ですから、その父親のような、そういう役割であるので、その他の兄弟にも分け与えるわけです。Of course, in Kali Yuga, many times the older brother, he just kicks out all the younger brothers. で、カリユガではですね、その弟たちに長男が追い出されるっていう、ケースは多々あるわけです。I was in Fiji, and the devotee family that built the temple, there were 5 brothers. で、フィジー、の献身者で、5 brothers、5人のその、5人兄弟の家族がいました。Oldest brother was 30 years older than the youngest brother. で、お兄さんが30歳違いでした。The father, he was intelligent, so he had put in the will that in the company, they all had to agree before they could do anything. It wasn't that one of them had everything. で、I'm sorry, I didn't. They had the big companies. で、会社をThe father didn't give everything to the oldest son. He said they all have to work together. で、社長の父親はその
まあ、頭良かったので、Prabhupada did 息子 that. だけに、長男だけに全部遺産を与えなかっ So he made GBC. He didn't just say, okay. た。 So, で、GBC みたいなものを設けてですね、で、みんなに、うまく分け与えた。 all the other Indian families, the oldest son inherited everything. で、他のインドの家族はみんな長男に遺 It's a 産 small を place. 与え And so in all those other families, they were fighting. The brothers were fighting. で、その結果、もう兄弟喧嘩になりました。 So this other family, they bought up everything. While everybody was fighting, they were selling this and selling that, and they're buying everything. And they took over all the businesses in the whole place. で、結局、みんながですね、その、奪い合いになって、 Don't fight. そうすると、持ってるその土地とかそういうその財産をですね、分けるには売らなきゃいけなくなっちゃうわけですね。 There's a very famous Leela in Mahabharata. で、マハーバラッタの有名なリーラがある。 The Pandavas were exiled to the forest by Duryodhana. で、パンダバたちは、兄弟たちはドルヨダナによって森に、追放されたわけです。 And according to like Vedic society, they were called cousin brothers. It's almost the same as brothers. で、まあ、ベーダでは義理の兄そうそう兄もほとんども直接の兄と変わらない。まあ、そういう関係 I で。 was bewildered in Fiji. I would meet people and they would introduce two different men. This is my father. This. で、フィジーもですね、どっちがお父さんなのかってよくわかんない、ね、そういう場合 One が was their father and the other one was their father's brother. で、一人がお父さんで、一人がお父さんのお兄さんだ。 In the summer, they would live with their father on the farm. And in the winter, they would live with the uncle and go to school. But they didn't discriminate very much. Right? Nowadays, I think maybe not so much, but so they were cousin brothers, but they were fighting like anything, up to Kurukshetra. で、クルクシェータラの後、 Kicking them out, trying to kill them in so many ways. ちょっと Duryodhana was kicking the Pandavas out into the jungle and trying to kill them in so many ways. で、ドルヨダナはパンダバたちを森に追い出し、追放して、それでいろんなやり方で彼らを殺そうとしました。 So at one point they, anyway, the Kurus, the Gandharvas came and they fought with the Kurus and they kidnapped Duryodhana. で、ガンダルバが来て、ドルヨダナを、誘拐しました。 Because the leader of the Gandharvas, he was a good friend of Arjuna. で、ガンダルバのリーダーがアルジュナと仲が良かったですね。 So somebody escaped and they went to Yudhishthira and they told him, oh, Duryodhana's captured and all this problems. で、ある一人がうまく逃れて、ドルヨダナ、ユディシティラドルヨダナのところ So Bhima said, good. No, we don't have to kill them. で、ユディシティラのところに、泣きついたわけですね。で、そこにいたビーマーが、まあ、それはいいじゃないかと、そう言いました。Yudhishthira said no. He told the other four brothers, you go and rescue him. でも、ユディシティラは、いや、それは良くないと。君が行って、助けてこいと、そう言いました。So Bhima was thinking, no, why would we do that? で、ビーマーはなんで俺が行かなきゃいけないのか。Makes sense. But Yudhishthira said, we'll fight with them amongst ourselves, but if someone attacks from outside, we'll fight together. で、もう理解できないと言ったわけですけど、でも、ユディシティラは
まあ、私たちは、まあ、ドゥルヨーダナと戦ったけど、でも、今はそのドゥルヨーダナが、まあ、他の、まあ、外部からの人間から、攻撃されてるわけだから、私たちはドゥルヨーダナを助けるべきだ。そう言います。So they went and Arjuna, of course, defeated all the Gandharvas. で、そのガンダルバたちを。So we are being attacked all the time by Maya. で、私たちはいつもマーヤによって襲われてます。I was just listening to Prabhupada, he was talking about Kamsa. で、カムサについてちょうどプラブパーダが語っている、話しているのを聞いていました。So he was saying how Kamsa was always thinking of Krishna. で、カムサはいつもクリシュナのことを考えていました。How to kill him. どうやって殺してやろうかと。Even when he didn't know it was Krishna, he just knew that the son, some future son, he was thinking, how can I kill him? で、まあ、彼がその、even he didn't know Krishna. He didn't know it was Krishna. There were no other sons. Nobody was born yet of Devaki. But he was still thinking, how can I kill these babies? 生まれる前ですね。まだその、クリシュナだっていうことを、まあ、知る。Later he knew it was Krishna. その、誰が生まれてくるかわからないんですけど、それを恐れて、まあ、どうやって殺そうかと、その生まれる前からまあ考えてたわけです。So like that, now there's so many atheist philosophers, there's so many people spreading, materialism and atheism and no religion, and they're all just like Kamsa. So we have to work together. We can't fight amongst ourselves. 宗教的な人、そのね、無神論的な人がもういっぱいいるわけです。We were so busy making plans how to stop fighting. No, fight the demons. Get together and fight the demons. で、私たちは力を合わせて、悪魔と戦わなければなりません。It's a simple understanding, 非常に、簡単なに理解できるわけです。すみません、あと高杉さんお願いします。In a team, they have a captain. He tells them what they're going to do. チームになって、そのキャプテンとなっている人、リーダーになっている人がどうするかを指示する。All right, so we'll leave it at this exciting point. じゃあ、ここのとてもエキサイティングなところでやめましょう。But this is just showing the friendly relationship between Krishna and Balaram. でもちょうどここのところはクリシュナとバララームの友情関係、それを表しています。And even though Balaram in this Leela, he's the older brother, he's always in the service. で、このリーダーの中でバララームは、そのお兄さんにまた、お兄さんにどのように、使えるか。But Krishna would always glorify Balaram as the older brother. クリシュナはいつもバララームのことを栄光をたたえています。But it wasn't like, he was telling Krishna, you have to do this and you can't do that. でも、こうやってこうするべきだ。そういう指図をしているわけではありません。Okay. Thank you very much. ありがとうございます。I have an interesting point is love for some paper copies. For Okay. For a child and the parent relation in the smell of the head, the symptom of the love. Very interesting. Well, that's in the Krishna book and the stories all the time. The parents love to smell the head of their baby. なんかその今のテキストの中でその子供の頭の匂いを嗅ぐことが愛情の表れみたいなことが書いてありましたけど、みたいなことを皆さんおっしゃったんですが、everybody's それは書いてあります。親は子供の何であっても愛情を持っているので、そういうこと。Madhurya Ras. All right. Any other comment? 他にコメントとかありますか？
the rest of the world has started, the December marathon is not actually only December because most countries where they have, at least in America, they start in Thanksgiving Day. They end on Christmas Day. まあなんかその今マラソンという時期なんですけど、このアメリカでから始まって、アメリカでは実際感謝祭から始まって、そうして、クリスマスで終わるという、そういう時期です。In Japan, we used to have 2 months. 日本では2ヶ月やってました。In December and January. 12月と1月。Because January was a very busy time. なぜなら1月っていうのはみんな忙しく動き回る時だから。And once upon a time, almost everybody got a big bonus in December. 昔はみんな12月はボーナスが出たもんです。So they have a lot of money in January. ですからみんな1月ってお In a 金 good mood. いいムードで。But I think they don't get those bonuses so much anymore. でももはやそんなにボーナスはもらってないと思います。Everything's changing. 何もかもが変化しています。But still, not everybody, someone in beach. Some people get in a big group. はい、どうぞ山田さん。Anyone else? Yeah, I have question. I mean, I have question. どうぞ。ちょっとね、山田さんの声が途切れ途切れになっちゃいます。ちょっとマイクの前で近いところで話してみてください。もう聞こえますか？大丈夫です。ですね、さっき最後の方にグルマハラージが説明してくださった、バララーマとクリシュタンとの関係は友人関係であって、でも年上と年下の友人関係みたいなことを言われたんですけど、友人関係の中にもバラエティがあって、年上のお兄さんと弟の関係も友人関係に含まれて、で、またその友人関係っていうのは、そのバララーマとクリシュナとの関係っていうのは、年上と、兄弟の関係の友人関係で、なんだっけ、上から強制するのではなくて、何かしろとか言って命令するような関係ではなくて、褒めるというか、称え合うっていうようなことをおっしゃったような気がしたんですけど、それでよろしいんでしょうか。So you talked about the relationship between Balaram and Krishna, and then so that includes the how do you say elderly friendship or younger. I don't know what to say. As a elder or as a younger, so there variety of relationship of friend relationship. So like a spare, I'm elder one, and that doesn't force younger one to do something. No, but more like glorify or and then to glorify to the elder one. So can I understand like that? So there are varieties of friendship. Yeah, even in Japan, you have a few different words for friends. そうです。日本でもその友人 Tomodachi and Eugene. の中にもいろいろあるでしょ。Yeah. 親友 is very dear. Yeah, Sanskrit has. But Krishna Balaram very closely, 1 year, Prabhupada said, some people say only a few days. Prabhupada said maybe 1 or 2 years different. But they were always friends, played together all the time. They were equals. で、クリシュナ・バラームの関係というのはすごく近い関係で、例えば友達関係の中では数日の友達だったり、1年間ぐらいの間の友達だったりとかありますけれど、クリシュナ・バラームというのはいつも一緒で常に一緒にいたと。とても近しい関係でした。
But different time, like when Akrura came to take Krishna to Mathura. アクルーラがクリシュナをマトゥーラに、クリシュナにマトゥーラに来たとき、Of course, Nanda and Yasoda, they didn't want him to go. で、連れてきたとき、なんだヤシュラは絶対クリシュナを連れて欲しくなかった。And then Krishna said, well, Balaram, what do you think? Should I go or not? その時、クリシュナはバララムに聞きました。どう思う？僕は行った方がいいのかな、行かない方がいいのか。Balaram said, yes, you should go. で、バララムは、いや、行った方がいいよって言いました。Krishna said, well, I have to follow my order. どうして君の言うことに従わなきゃいけないんだ So they had a loving relationship. と。そういった愛情関係っていうのがそこの間あります。But Balaram didn't always agree with Krishna. Balaram didn't know. He didn't always agree on everything. They were friends. You know? はいはい。けれど、バララムはいつでもクリシュナの言うことに、同意したわけではありません。And devotees ask all the time, well, why did Balaram want Subhadra to marry Duryodhana? で、どうして、スバドラがドリョーナナと、結婚する I don't know if he really wanted 許 him したんだ to. という質問がよく起こります。But then, he got really angry when Arjuna kidnapped. で、アルジュナがその彼女を誘拐したとき、バララームはひどく怒りました。But then Krishna explained that, she wanted to marry Arjuna. でも、クリシュナは説明しました。そのスバドラが彼女がアルジュナと結婚したかったんだと。She was driving the chariot. She was. Then Balaram said, okay. で、彼女が業者、その車を運転していた。それで、違う本当 ?No. It says, Svada was driving. She was driving the chariot はい。 when Arjuna kidnapped her, and it was Krishna's chariot. あ、そうか。The soldiers were chasing him. So Subhadra drove the chariot. So, she wanted to go with Arjuna. その兵士たちが、ね、追っかけてきた、誘拐されたから追っかけてきたときね、その戦車とゲシャというか、チャリアットを運転してたのはスバダラだと。スバダラが自分で運転したの。And Balaram wouldn't fight in the battle of Kurukshetra. バララームはクルクシェテラの中で、He didn't like all this fighting between the 戦い families. ません。彼は戦うというのが好 Always き。 trying to stop it. バララマはクルクシェトラで戦争をやめたかったと。だから戦争しちゃったから。He didn't want to fight against Duryodhana, who was his disciple. で彼は弟子であるそのドリョーダナに、と戦いたくなかった。He didn't want to fight against Krishna, who's his brother. そして兄弟であるクリシュナに向かって戦いたくもなかった。And he wanted to not have the fight at all, so he just left. He wouldn't で have 全 fought. く戦うのが嫌だった。だからその場から去りました。 And he came back exactly when, Bhima was fighting with Duryodhana. そしてビーマがドリョーダナと戦っている、まさにその時に帰ってきました。 And then he saw how Bhima hit Duryodhana in the legs, which was against the rules. そして、その足を打った。これは全く、規則違反なんですけど、その時にもそれを And 見 he た。 got really mad and he was going to fight with Bhima. で、ビーマとそんな風に戦っているのを見て、すごく怒った。 And Krishna grabbed him and stopped him and explained to him why it was okay. で、クリシュナが抱きしめて、そしてどうしてそうなっているのかを説明した。 Then he accepted, okay. そしてバララムは、まあ、 He always follow Krishna like Krishna was the older brother. But he didn't always agree with him. So anyway, they have relationship. We're supposed to have relationship. 常にクリシュナ You の don't have to always agree with everybody. That would be, then we only don't need anybody. ですから、そのお兄さんと一緒に待っていましたけど、必ずいつも同意したわけではない。で何でもかんでも同意するんだったら、もうそんないろんな人いらない。
必要がない。Devotees have made seminars, pakoras of pizza or something. パコーラにするかピザにするかの話し合いみたい。Somebody will say, no, we can't have pizza, it's not Vedic, but ピザなんかダメだ、あれベーディックじゃないという人がいたりして、it's not Indian. あんなのインド風じゃない。But that's not what Prabhupada ever taught. When devotees asked Prabhupada, can we have this kind of food? He said, it doesn't matter American, Chinese, or Japanese, or Sattvic. で、What a goodness. こんなもの料理してもいいでしょうかというふうにディボーティ聞くと、そんなのそこが問題じゃないと。アメリカ風であれ、日本風であれ、中華であれ、そんなのそこは問題じゃない。それより徳の様式のものを作りなさいとおっしゃいました。If you just say Indian, but Indian, there's unlimited varieties. There's no exactly Indian food. で、インド風とか言うけど、だけど、インディアン、そんなインド風って言ったらものすごいバラエティがあって、 Very different. みんな違うわけです。Every state, they have their own. Like one devotee was inviting me to his house. He said, can you eat this Maharashtrian food? I said, I don't know what that is. I don't know what that is. It was really good though. It was the best actually. なんかマハラージを招待して、何々お食べになりますかって聞かれた。それが何だかわか Because んな they い were。really sattvic devotees. でもすごく美味しかった。で、その人はとても徳の様式のディボーティーでした。But even, some people they cook with only chilies, and some they cook only fried in mustard oil, and some cook only. It's all different. でも、そのチリと料理する人もいれば、マスターシードだけで料理する人もい Don't る。 care Japanese or Chinese or African, but mode of goodness. もうとにかくもう And you have to know what the mode of goodness is. You have to read the Bhagavad Gita. 料理、アフリカ料理いろいろありますけど、とにかく徳の様式でお料理をしてください。 Know what the mode of ignorance is, so you can avoid it. で、そのギーダにするで書いてあります。 Explain all these things. その、ね、の、なんとかの様式を And our dealings with each other have to be in the mode of goodness. 徳の様式の料理をする。 Be respectful. で、尊敬に値する。 If we get influenced by the mode of passion and we'll be arguing, well, I want to be, you do what I say. で、その劇場の様式のものを避けること。で、劇場の様式っていうのはもう私の言う通りにやればいいんだみたいな。そういうのを避ける。 If we get in the mode of ignorance, we'll just say, I don't care. I'll just go away and sleep でも、うちの様式を避けるもの。 and do whatever we want. やりたくないな、もうどっか行っちゃおう。 Go to hell. So that we need to, we don't have to agree on every detail of everything. That would be 細かいところまでその言う通りにやらなくていい。 my body. Everyone has to be exactly the same, みんながぴったり同じようにとはいきません。 All right. はい、ありがとうございます。 The relationship between Krishna and Balaram, between Lakshman and Ram, is very interesting. バララームとクリシュナの関係とか、ラーマとハヌマーの関係とか、 Because they're all the same. Gornitaya is Krishna and Balaram. ゴラニタイはクリシュナとバララームです。 But in that appearance, Nitai is 10 years older. でも、別のあれでは2体は10歳年上です。 And they have completely different parents, and they never met each other until they were both grown up. そして、成長するまでお互いに会ったことがない、そういう関係でありました。また関係が違うんです。 But still, many pujaris dress them like they're twin babies. けれども、クリシュナバララームはもう本当に双子のような Totally different personalities. 着飾る、そういうプジャーリがたくさんいます。 The external behavior is much different. だから、この大的にどんなことをしたかの振る舞いというのはとても違います。 Okay, Radhika. I have like a question. There is a description of part of Goloka to be Aishwarya. What? Aishwarya Goloka. In Goloka Dham, Yeah. part of the Goloka has the element of Aishwarya. You can. Yeah, Dwarka is there. Can you say something about it? Well, in Goloka, there's Dwarka. So there's a lot of Aishwarya and Dwarka.
ゴーラカにはたくさんのアイシュワリがあります。But but there's also parenthood and there's families and children and different kind of, and Vrindavan is very opulent, but it's the Aishwarya is a different kind of Aishwarya. ブリンダーバンはとても豪華です。でアイシュワリはまた別の You know, unlimited beautiful flowers and fruits and vegetables and もうめちゃくちゃに綺麗な花とか、 the most beautiful people in the universe are in our 一番綺麗な人たちがいるとか。Okay. I don't understand. Goloka Aishwarya, Goloka and Vrindavan. No. You are talking about the different. No, that's what Goloka down. Goloka down and the Vrindavan. The one Goloka. The Goloka, River also, right? There. the Goloka they have, there's Dwarka and there's like Vrindavan and there's Braj or something, you know. And so there's different intensities and the opulences are different. なんかそのドーラカもアイシュワリもなんかゴーラカ、みんなその豪華ではあるんですけど、その豪華さがまた違う豪華さで、そういう話です。And yeah, there's Dwarka, there's Navadvip, and there's Vrindavan. Now some can be only in Vrindavan, some can be only in Dwarka, some can be only in Navadvip, some can be both Navadvip and Vrindavan. ブリンダーバンだけにいた人格もあれば、ドワラカだけにいた人格も、ナバドゥイプだけにいた人格もあるし、ドワラカにもナバドゥイプにも両方いたという、そういう人格もいろいろあります。All right. Thank you, Maharaj. ドワラカにもナバドイプにいた All right, time to go. もう行かなくてはなりません。Guru Maharaj, would you give us a class tomorrow too? More questions? No, tomorrow morning again class. Yeah, Please. Krishna willing. I Thank you. can't guarantee anything. よろしくお願いします。 Maybe I finally got the upstairs internet working, all right? ありがとうございました。皆さん27日は入門式です。ぜひご出席ください。 Okay, anyway, it's almost time to greet the deity, so. Hi. Krishna Balaram ki jai. Purnitai ki jai. Gaur Premanandi. Chaitanya Kinshinshani. ドワラカにもナバドイプにいた人格って誰ですか？誰に聞いてるの？みんなに聞いてる。やめて。すいません。質問。誰に質問するの？マハラジいないよ。すいません。日曜日は10時からって書いてありましたよね、入門式。はい。で、式が10時から、それとも準備が10時から。いや、式が10時からです。準備はもっと前から。前から始まってます。前の日からそうすると始まってますか？前の日ではないですけど、10時ぐらいから、10時じゃない、もう、9時よりもっと前からラディカは来て用意するって言ってました。私もそこをしっかり聞いたんですよ。用意し始めるのが11時なのか、それからもうスタートが11時なのか、スタートが11時だと。ハレクリシナ時間がよくわかんないので。それも聞きました。そう時間じゃなくて日本時間ですかと。入門時間が10時ですね。10時からです。で、それからお名前の由来を教えたり、それから誓いの言葉がいろいろあったりしますよね。そういうのもやって、そして、ホーマが始まるのが、おそらく
11時ぐらいになるんじゃないかと、そういう話でしたね。と火の儀式が11時ぐらいになるんですかね。になるんだろうという、そういう予測です。うん。はい。いろいろと場所、いろいろありますね。フルーツ並べたり、いろんなものもありますし、はい。大変だと思います。皆さんぜひ。そうですね。できるだけ出たいんですけど、はい。あんまり密になるのもちょっと心配かなと思いながら。あ、そうですか。そうなんです。もう、ワクチン打たないことにしたので、はい、やっぱり、できるだけ、まあね、密になるようだったら、多分外に出てもまだ大丈夫な時かなと思うんで、はい。はい、よろしくお願いします。ハレクリシナ。